Jones i Aberystwyth. Brain di sgor, ond mae'n dda hefyd! Yn ei bron! Yn berffaith. Franklin yn dal i ben ar ôl i'r peniad fy'n heibio'r postyn. Wel, oedd hon yn gyfle, a mae honna ar blat i benio mewn. Safiad hir arall fydd hi. Mae'n fygythiad. Emlyn Lewis yn achosi problemau. Roscoe a Lewis. Ble mae'n glanio, gwedwch. Zambri wedi mynd. Joe Evans. O, lle nawr. Dim amheuaeth am hynny. Roscoe yn gryf. Roscoe yn troi. Arbediad gan Zambri. Nid unwaith, ond ddwywaith. Gwych gan y gol geidwad. Ie, Roscoe yn dangos i gryfder fan hyn. Yn troi'r amddiffyn. A mae honna yn arbediad campus. O, Met bant eto, Roscoe eto. Digon o gyrff yn disgwyl yn y canol. Owen! Zambri ar arbediad eto. Harry Owen am y gornel ucha. A oedd y gol geidwad yno gynta. Wel, mae Harry Owen yn dal i ddwylo'n ei benach, so mae'n wedi sgorio hon. Pas dda at Jones. Gwell yn Aberystwyth. Phillips. So hanner cyfle i Sam Phillips. Mae yna le i fil Aberystwyth! Taro'r postyn! Am ergyd gan Jamie Feel. Wel, dyna welliant gwych o Bale. A mae fe'n meddwl fan am yr i sgorio, ond y postyn yn dod i'r adwy i'r Met. O, mae hwnna'n un dda hefyd. Drw pawb, oedd hi drw pawb. Lang yn gwneud digon am gyfle. Louis Bradford. Wel, oedd hi trwy pawb. Bradford ar y diwedd. Lle fyddi'n neud yn well. Nawr de, Roscoe. Lewis Rhys ar garlam. Harry Owen un ochr. Roscoe lawr y llwybr tarw. A maen nhw'n gweud yn y byd rygbi. A Roscoe dal i fynd. Mae'n glanio'n garedig. Wel, oedd hi'n gyfle i Lewis Rhys. Oedd hi'n gyfle i Met Caerdydd hefyd. Sut yn y byd. Nath neb manteisio. Ie, Roscoe, fel ti'n gweud, y llwybr tarw. Cael ei siotau bant a wedyn Rhys jyst yn rhedeg dros y bil. Tafiad hir arall Morgan tro yma. Chubb di mynd. Morgan. Wedes i bod nhw'n bellach. Mae'n ei dda hefyd. Yn achosi problemau. Y taro chwaraewr dros y bar mae'n mynd. Arbediad campus. Eto. Gan y gol geidwad yma. Dyw Met ddim yn gallu credu'r peth. Mae hwnna'n hedfan mewn i'r rwyd. Ond eto, mae fe'n cael doi law mor gryf iddi. Gwych gan e. Pwysau eto. Ar Aberystwyth. Peniad gan y Met. Wer yn ei chanol ni. Evans yno hefyd. Emlyn Lewis! Mae'n gwyro i'r gol! Mae'n greulon i Aberystwyth sydd eto wedi ildio gol hwyr. Ond yw Emlyn Lewis ddim yn poeni am hynny. Y gŵr lleol wedi sgorio'r gol hwyr. Wel, anhygol. Emlyn Lewis yn ein dda ar y postyn pella. Wedyn mae'r Bale jyst yn glanio iddo fe. Aberystwyth ffili cael ei ffwrdd. A mae'n cael gwyred o hwnna. A dyna beth sy'n curo'r gol geidwad. Ond gwych gan Emlyn Lewis. A fe welon ni yn dathlu. Ath e draw yn union at ei dad e. A ni gyd yn gwybod pa mor bwysig yw'r gol na i Met Caerdydd. Ac i Emlyn fel boi lleol o Abereiron. Emlyn, llongyfarchiadau enfawr, roiwch chi shifft a hanner mewn Brynhamer. Siwr mae dy deimladau di? Arbennig o gwir, cael cwpio'r gol, ond fi'n credu perfformad oedd yn bwysig heddiw. Efo dim Macca, dim Bates, a obviously efo dim Swan a Taff hefyd. So war a teg i'r boys sydd wedi mynd yn dda iawn. A mynd tuag at y diwedd, a gathen ni, dylen ni sgorio 2-3 gol yn y hanner cynta. A nath nhw bwrw'r postyn ar ai hanner, ond fi'n credu nath ni heiddi'r ennill y gêm y diwedd y dydd. Sneb yn gyda fwy o gymeriad na Emlyn ac fe yw'r linchpin really sydd dyn ni yn y clwb ac fe sy'n mynnu'r safonau a gyda Christian ac Anthony mas wythnos hyn oedd yn digon rwydd wedyn i fi jyst i sort of cario ymlaen gyda'r strategaethau, gyda'r tactegau a phopeth ond mae pobl fel Emlyn, Alex Lang heddi sydd wedi camu lan i fod yn captain heddi, boys ifanc i nhw really yn gwirionedd a nhw sydd wedi creu'r perfformiad yma heddi. Ti gath y gol nath ennill y gêm, allwn ni gael gipolwg arno fe nawr, Emlyn. Siarad ni trwy'r gol? Cwestiwn da, fi'n siŵr beth ddigwyddodd. Nath nhw, obviously, mix-up, a nes i just meddwl, o, na i bwrw fe, deflection, Lucas.
Rooney-esque mewn ffordd efallai, ond... Don falch gallu dathlu gyda dy dad i. Ie, wrth gwrs, nes i weld oedd fel Freddie, pawb yn awr Freddie fan hyn, mae fe'n 6'5", 6'6", so reit o bwys yn i gweld dad fyna. A na, es i syth ato fe, Can you sum up how you're feeling right now? Devastated. It's like we spoke before, it's another 1-0 defeat. I didn't think there was much in the game. I thought both teams went for it. A lot of opportunities for both teams. You know, we've hit the post. They've had a couple of chances. We've gone through as well. So, but yeah, I don't know what else to say about it. It's heartbreaking.